Täämɛ i̱ kɔn kuën da̱ŋ rɛw jek rɛy Baibol ɔ. Kɛɛl ɛ pee wat. Bok in cɔal Ɛstha. Ciök 14 wä ciök 17. Canɛ kuën rɛw ri bi jek kä Matthew. Ciök 6. Cuk dee 16 a wä kä 18. Tin go̱o̱r banɛ ruac thi̱n rɛydiɛn. Kɛ ti thia̱k. Ɛn ɣöö thia̱k kɛ mi̱th kä pal naath. Kä nɛy ti te guɔ̱ɔ̱r Yecu. Luɔtdɛ wä di. Kɛ kɛl mi kɔn ruac jɔɔdɛ. Mi rɛwdɛ. Ɛŋu kä nɛy nɔ dee na thɛɛk kä dee na pal. Yɛl mi ti kɛ galam ŋuɛt rɔ galam ŋuɛt te te banɛ kuɛrɛ ni wal. Tëë nyuuni rɛy Baibol ɛ. Te nyuuth yɛ ŋu thiek te mi lotdɛ kɛnɛ thi̱n. Then banɛ yɛ go̱o̱k. Ɛn mi ɛn a wä bɛ thia̱k. Gɔaa kuanɛ kɔn jɔl. Kä ɣöö in thik puɔ̱nydɛ ŋu. Rɛy ni in te guɔ̱ɔ̱r kɛ Yecu. Ca lar thik puɔ̱nydɛ. Ɣöö bi ram mi guur Yecu puɔ̱nydɛ. Bɛ mi̱th bɛ kä thɛɛk. Bɛ pi̱ bɛ kä thɛɛk. Mi lär nɔmɔ ɣöö duäc ɛ puɔ̱nydɛ. Bɛ puɔ̱nydɛ pen ti gɔw tin go̱o̱rɛ ɣöö derɛ jiäk. Kɛ ɣöö jɛn tɛm mi gɔaa ni jɛn mi go̱o̱rɛ mi dee puɔ̱nydɛ. Kä jɛn in thik puɔ̱nydɛ. Ca kuun a carɛ ji̱n ɣöö ɣän bä thɛɛk. Thilɛ ganun yɛr mi tekɛ Islam ɣöö mi pay mɛn ɛ cop. Ɛ bi na thɛɛk ɛ ni̱n ti nɛ kɛ tha̱a̱ŋ ti nɛ. Kä yɛr mi tekɛ Catholic ɛn ɣöö kɛ cäŋ ɛmɛnɛ bi na pal. No, ɛ voluntarily job mi laar ji̱n. Kɛ mɔ ci ŋɔ̱ŋ kɛ kɛ mɔ go̱o̱ri bi jiök. Kɛl. Jɛn deri thaani dee thɛɛk kɛ ji̱. Dee kɛ rialikä ji̱. Mi kuɛ niɛn kɛl. Kuɛ thaani a diɔ̱k. Thaani a ŋuan. 24. Kɛ ɛ juɔk. Kɛ ɛ ni̱n jiɛn ŋuan kɛ ɛ diɔ̱k. Lar ji̱. Kɛ thiakä min go̱o̱ri. Min go̱o̱ri mi ŋäc yɛ thia̱k. Bi ni̱n kɛ bi rir. Kɛ nuɔ̱ɔ̱n da̱rɛ. Tëë thek inan mɔ duŋ na diaal. Cɛ mi la cɔl kɔn ran kɛ yom sebit in jɔak kä pay. Tëë thek in lot ni ji̱ ji̱ ruaadu. Thek mi̱thni mi lot ni ji̱ ji̱ ruaadu. Bi time de bi rial kä ji̱n. Mi ya cɔl man na diaal ba moc kɛ zaman. Mi ba to̱o̱ni kɛ zaman mi thuɔ̱kɛ. So kɛn gua̱th raarɛ. Jɛn la̱rkɛ jɛn pal mɔ. Ku bi rɔ̱ɔ̱dan yi̱t i̱ ŋuɔk kamdun in Kuoth ba nyɔk yiɛn thi̱n. Kɛ pal connection. Mi kamdun dee dueer nɛnɛ. Cia dee nan yɛn a Kuoth bi a go̱r bia thiëëk. Kɛl in bi thiëëk kɛ yɛ ɛn ɣöö bi mi̱th bikɛ thɛɛ kä bi pal. Kä bi rɔ cum kɛ rietkɛ. Cɛ rɛ ɣöö thöp ni rɔɔdu Kuoth, moc ni rɔɔdu. Ci rɔ moc. Cɛ rɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö bi Kuoth bɛ i̱ buɔ̱th kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa. Bɛ duɔ̱ɔ̱p duŋ i̱ dee diɛɛr bä ni bɛ lɛp. Bɛ baŋ kui̱ i̱ dee thil bɛ nyɔk käm ji̱. Bɛ kamdun mi i̱ dee jiääk bɛ nyɔk rialikä. Jɛn nyuuthɛ ni ɣöö tëëkdu kɛɛliw ciɛ ka̱m Kuoth. Kɔnɛ kɛl. Cɛ wä kui̱rä. Kui̱r rɛwdɛ. Ɛn nɛy den a pak. Nɛy den a thɛɛr. Cär mi lar ni wänä. Ɛn ɣöö nɛy kä pek mi ni̱n di. Mä mi cɔalkɛ lɔt ni nɛy diaal lap kanithɛ. Ba dhimɛ ni ba rialikä. Ba gua̱a̱th nan pal naath cäŋ mɛnɛ kɛ thaa mɛnɛ wäkɛ thaa mɛnɛ. Mä jiäk rɔɔdu lap ram kɛl nɛn tɔ̱ bi rɔ yu mat thi̱n. Kiɛ ciɛ car ji̱n kä rɔɔdu te mi ŋɔ̱ŋ kɛ te mi lɔc tɛth kɛ te mi guiy mi der go̱r mi ci dee luäŋ jiäk. Go̱r bi Kuoth bi ɛ mat rɛy kä mɔ car mɔ. Bi pal lo̱k kä ri thekdu bi rial kä ji̱ rɔɔdu. Thaa in go̱ri pekdɛ kɛn ɣöö nɛy. Tha̱a̱ŋ gua̱thni bä kɛn tin bi thɛɛp bä bikɛ lat. Kɛ ɣöö te nɛy dee pi̱ math kä ba mi̱th ba kɛ thɛɛp. Tɛ Catholic bä bi mi̱th kɛ tɔ̱kiɛn ɔ bi ri̱ŋ bi thɛɛp. But dee nyi yi̱t an kä Calvary mi ya wä thek kɛn diaal. Thil tɔ lɛɛc kɛ ko̱o̱t diaal wäkɛ kä ɣöö ci puɔ̱nydu ciɛ duäc. Ɛŋu mi pal, ɛŋu mi thek kɛ naath? Cɛ tha̱a̱n ɛ lar mi naath. Ɣöö bi kamdun in Kuoth i̱ dee diɛɛr, duɔ̱ɔ̱p i̱ dee diɛɛr kamdun in Kuoth in la tekɛ itisal, bi nyɔk rialikä ba lɛy. Go̱o̱r ɣöö bi Kuoth i̱ buɔ̱th, go̱o̱r ɣöö bɛ i̱ nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p. Dee la kɛn dee pal. Tɛm mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ ji̱ mi ci jek. Kä go̱o̱ri deri jek. Ci ɣɔn gua̱th diaal cɛ rɔ lot. Bi pal kä bi thɛɛk bi Kuoth bɛ duɔ̱ɔ̱p bɛ lɛ. Ɣän tekɛ pal jiath lɔaac bä mi lɔc jiath ɛlɔ̱ŋ. Bi pal. Kuɛ jiath mi ŋɔ̱ɔ̱ŋni kɛ mi ŋɔ̱ɔ̱ŋni nɛ yɔ̱kiɛn kɛ mi ŋɔ̱ɔ̱ŋni wec. Min a pal kui̱dɛ. Jɛn nyuuth ɣöö jɛn dee rɔɔdu luäŋ ɣöö dee rɔɔdu gaŋ. Kä ŋɔaa ti nhɔakɛ lɔcdu. Cärɛ discipline. Ku wee la tɛm tɔn la ŋupi. Yɛ la ri bi thɛɛk yi̱k päl. Dee ri luäŋ ɣöö dee päl. Tɛm mi̱eth mi la nhɔki. Ca ji̱ in a thɛɛk yäk ba nöŋ ni nhiamdu. Dee ri luäŋ control. Thek bä ciɛ mi̱th kärɔ̱. Ciɛ pi̱ kärɔ̱ diɛ. Ma cär. Ma lät. Ma te der guic dɔ derɛ film ni kɛ pur kɛ ŋu kɛ ŋɔaa diaal te der guic dɔ. Mi yɛ go̱r bi thɛɛ bi yɛ thɛɛ ŋɔaa diaal. Ɛ jɛn ni ku Yecu kuɛ na lɛ ŋi̱eec. Min ya gɔ̱r kä Matthew. So lun naŋ kɔn kä thiec kä thiec walɛ li di̱t i̱. Ci Yecu na ŋi̱i̱c kä mi nan i̱ kɔn kuɛn kä Matthew cio̱k 6. Ɣöö jɛn mi wi̱i̱ thɛɛk. Cuɔrɛ cär kɛ ji̱ ɣɔaa. Tin go̱o̱rɛ ni ɣöö nɛɛnɛ kɔ. Bi jal ruac ta̱thi̱. Kɛ bi thuk wi̱i̱ dɔɔc ba ŋa̱c i̱ ti ram wee thɛɛk. Yɛn i̱ cuɔrɛ lät ɛnɔ. Ɛnɔ mi lon ni ji̱ ji̱ rɔadu. Cäŋ wi̱i̱ thɛɛk. Nyin wut diaal la lät ni ciaŋ lät nikɛ. A thil ɛn ti larɛ ci bi lat. Mi wi̱i̱ lät ci lat bi päl ɣöö ti thil. Cɛ bi la uzur kä ji̱. Ko a ɛn ta̱a̱ thiec a bi wä lät ɛn walɛ. No. Mä lät ni ciaŋ bi ŋuɔ̱t mi ti̱ni lätdä kä ti thiec. Cɛ bi la uzur kä ji̱. Cɛ bi la mɛ kɔl yɛ thiec. Ci puɔ̱nydu guic tenu. Kɛ ɣöö ba i̱ ŋa̱c i̱ thiec. Yiëë thɛk gua̱a̱th kä mi nan ŋɔ̱ɔ̱ŋ nɛy diaal. Bi rɔ moc i̱ bi̱i̱ni cuali. Bi noc ci ti diaal yiëë päl. Ci gɔɔydu yiëë päl. Ci rɔ thöp la bo thil mi gɔaa mi ŋäth rɔ̱diɛn, ŋäth ni Kuoth. Lakin yɛn duni ɣöö kalas bi thok wi̱i̱ pal tɔaar. Bi nyin wi̱i̱ la duac duac ba i̱ ŋi̱i̱c i̱ li̱w kɛ buɔth kɛ ɣöö te kɛ ɣöö kärɛ maath. No. Yɛn i̱ ŋuɔc. Yɛn mi wi̱i̱ thɛɛk. Yi̱r yɛr a yiër la yi̱r yɛn i̱ ciaŋ. Ci̱r wi̱c ji̱. Yi̱r thokdu. Jäli wä läridu läri nyin tin la läri ni ciaŋ ni nɛn kɛ ɣöö läri. Cikɛ päl kɛ ɣöö yi thɛɛk. Dee thiec in dɔ̱diɛn min diɔ̱ɔ̱kdiɛn min. Ko te nyuɔ̱th yɛ kä Baibol. Te dee ni kulɛ guɔ̱ɔ̱r. Ŋuan kɛ. But cär mi kuany ni ŋuan. So muc rɔ kɛ galam. Kɛl. Example kɛl ɛ duŋ Moses. Mi wa kam ŋuɔ̱t da̱ŋ wäl. Nikä wi̱i̱ pa̱a̱m. Ca wä thɛɛk ni nani. Te ram ŋäcɛ. Ni̱n di jiɛn ŋuan kɛ wäär di jiɛn ŋuan. Mi wee kä Kuoth. Nɛ wä wee jɛ mi ba wä kam ŋɔak kenɛ mi̱th mäni wee luny piny. Ni̱n di jiɛn ŋuan kɛ wäär di jiɛn ŋuan. Biɛ jiɛ kä Exodus la wuth gan ji̱ Israel. Cio̱o̱k 34 bäth 28 wä kä 35. Mi go̱o̱r rɔ bi wä kuɛn na wal. Example rɛw rɛ jɛ mi lar ŋuan kɛ lakin yɛ liŋ ni tɔt. Ɛ David. Mi gatdɛ kɛnɛ cië wuri yi te juey. Lap cië la kär dɛ mɛn wee kat. Mi gat te juey. Cuɛ thɛɛk. Cuɛ mi̱th lo̱k. Cɛ mi̱th. Cɛ puaak. Cuɛ rɔ yany. Ɛnɔ bi jek kä Samuɛl rɛwdɛ. Bäth 12. I mean, cio̱k 12. Bäth 14. A wä kä 16. Cuɛ thɛɛk mëë thikɛ jɛ. Ɛ jɛn ɛ dee gat ɛmɛ dee gɔaa. Mëë kän ki gat gɔaa. Ciɛ loc läni kɛ. Mëë gat li̱w. Min diɔ̱ɔ̱kdiɛn, example diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Ɛ Ɛzra. Lap go̱o̱ri wä gaat ji̱ Jews tëë ya naŋ kä Babilɔn wekɛ luɔc jɔk. Ca kɛ lɛ ku kuäär ɣöö ji̱n ji̱ Jews tëë yɛ pɛc kuɛ luɔc jɔk. Go̱o̱r ram bi yɛ naŋ. Kɛ ɣöö kui̱ min te dup. Mëë ya̱r diɛn rol kɛn diaal wäkɛ. Yio̱w cuk thuk yiëër dee kulɛ dee ja̱l diɛn tɛth piny. Cɛ wä yɛn ɛn bi jiɛɛn. Banɛ thɛɛk, banɛ path. Wä thɛɛk ni nan diɔ̱k. Kɛ wärikiɛn. Yio̱w kulɛ tɛth piny. Mëë go̱o̱rɛ mo̱o̱ bi Kuoth bɛ kä buɔ̱th. Kä bɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn bɛ lɛp thil mi bi röm kɛ kä thuɔ̱k cukɛ wä i̱ thil mi röm kɛ mäni mi yikɛ cok. Aleluya. Min ŋuandiɛn. Ɔ ka buk lat. Ɛ jɛn Ɛthra cop bä däk. Bäth 21 wä 23. Min ŋuandiɛn. Thik ŋuandiɛn. Thik Jesus puɔ̱nydɛ. Mëë wee dɔɔr. Mëë tuɔɔk ɛ la̱tdɛ. Te ram ti diɛ ni̱n nan di̱n ni nan. Ni̱n da̱ŋ rɛw. 40. Ni̱n ti 40 kɛ wärikiɛn ti 40. Ni ba ku lɔ̱r nɛ kun jiääni. Ko̱ tuɔɔk ni la̱tdɛ ni nan go̱r ɣöö bi Kuoth bɛ buɔ̱mdɛ kɛ liw bɛ ka̱m jɛ. Cär mi yɛ ka̱m jɛ. Bi jɛ kä Matthew cio̱k 4, bäth 1 wä kä 11. Min jɔaadiɛn. Banɛ kä bä Puɔl mi yiath kɛ luak Kuɔth piny. Yiath piny kɛ thik kɛnɛ pal. Gua̱th ti nyin ŋuan lakin bi moc example kɛl. Mëë kuany kɛ buɔ̱ɔ̱th. Mëë kuany kɛ buɔ̱ɔ̱th kɛ lar ja̱a̱ni cio̱o̱r 14. Bäth 23. Cu na rɔ jɔl lɛ thik ti yuk a pal a buɔ̱ɔ̱th wä kuany.